Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Satrio Pembayun Musik. And today I got one unit of MPX 8, ya MPX 8 ini kendang elektrik, kendang sampling elektrik. Ya, that's have no audio came out, jadi nggak ada suaranya. Ya, semuanya berfungsi normal, cuma nggak keluar suara ya. Kita coba dulu ya, kita hidupkan. Oke, sudah. Oke, kita pakai itu ya. Oke, kita coba di jadi nggak ada nih volumenya, udah nggak ada kan. Fungsi berfungsi normal, cuma nggak ada suara sama sekali. Oke, let's check which part are broken there inside, then ya mudah-mudahan berhasil, doakan. Okay, I have opened this unit and this inside look like. Ini dalamannya seperti ini, ada CPU, RAM dan lain-lain. Ini very simple sekali, sangat simple. Dan setelah saya cek, ternyata ada kerusakan di bagian pusat audionya, yaitu dari digital to analog di IC, di IC. So I have to change with a new one. Yeah, I have prepared the new part of the IC for digital to analog. IC untuk mengkonvert sinyal digital to analog. Jadi kita coba pasang nanti, dan hasilnya seperti apa. Mudah-mudahan berhasil. Hello guys, finally already fixed it, and then yeah, I tried it, success done. Back to normal for this unit MPX 8 ya. MPX 8 nya udah sempurna, suaranya juga bagus. Ini hasilnya kemarin kan ternyata dua kali ganti IC kan, karena IC yang pertamanya itu asli nggak KW lagi, tapi mungkin ya dari pabriknya gagal. Namanya juga buatan manusia ya, tetap jadi dua kali ganti IC baru normal. IC asli aja masih gagal produk, apalagi yang IC KW ya. Yang IC asli loh, dua kali nih IC yang copotan. Yang pertama yang dari bawaan satu, yang satunya kemarin aku beli dari saya, terus nah suaranya nggak bagus, malah ngefek. Akhirnya ganti lagi kan itu IC nya, dan hasilnya normal ya. Tadi udah saya coba sih ya. Ini sekarang untuk biar teman-teman tahu ya. Jadi, bentar.
semuanya sukses, tinggal baut dan kabar yang punya. Oke, thank you for watching my channel. Semoga bermanfaat. Jadi kesimpulannya ini temunya di AC ya, nggak ada suara sama sekali, nggak ada suara sama sekali, dan ya seperti itulah. Terima kasih banyak dan semoga bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya di channel Satrio Kembali Musik.